PNTL liuhusi Departamentu Tránzitu Nasionál nafatin halo checkpoint ba sapa matríkula plástiku, konsege prende motorizada hamutuk 38, karreta tolu no dokumentu transporte rua. Tránzitu Nasionál iha loron 24 fulan Maiu tinan 2024, kontinua halo auto stop ba motorizada sira ne'ebé to'o agora seidauk uza sapa matríkula orijinál, no konsege prende motorizada 38, karreta tolu, ho dokumentu transporte rua. Xefe Departamentu Tránzitu no Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa hateten, durante halo checkpoint kuaze semana rua resin, tránzitu prende motorizada hamutuk 300 resin. Checkpoint ne'e sei harii liu ba transporte sira ne'ebé mak la uza sapa matríkula orijinál. Tuir nia, produsaun sapa matríkula orijinál DNTT prodús ona, maibé to'o agora motorista barak mak seidauk bá foti. Durante ita halo checkpoint ba iha alvu ba iha be sira, sapa matríkula plástiku ne'e, neste momentu ita tama ba ona semana tolu ne'e. Ita tama ona semana tolu. Tanba ne'e maka ita-nia operasoens ne'e halai liu ba iha sapa matríkula plástiku. Tantu motór, no mós transporte privadu, no mós transporte públiku sira. Hodi ne'e maka ita konsege prende ona motór por volta 300. Nia totál ohin maka iha 38 motorizadas ne'e, ho karreta tolu, i dokumentus rua. I durante ne'e ita halo checkpoint ne'e, ita konsege prende transporte liuliu motór ne'e por volta 300 ona. Signifika katak ita-nia alvu ne'e, ita bá duni objetivu ne'ebé mak ita hakarak ne'e. Ita halai liu ba iha motór ho karreta ne'ebé maka sei monta sapa matríkula plástiku. Tuir produsaun sira sapa matríkula ne'ebé orijen ne'ebé maka husi parte DNTT prodús tiha ona. Mas to'o agora, barak mak seidauk bá foti, por kauza saida, ne'e la'ós ami-nia problema. Ami nafatin koordena ho parte DNTT, oinsá para atu bele haree ida-ne'e ho rigór, tanba ita hotu hatene katak motór barak sirkula iha ita-nia territóriu ne'e, barak mak dokumentus la iha. Entaun sira imprime sapa matríkula plástiku ne'e, ho be karimbu ne'ebé maka fotokópia ne'e, tutan ba tutan, tutan ba tutan. Entaun motór tama mai ne'e, balu ida ita identifika, i agora daudaun por volta 10 resin, 10 resin maka agora ita asegura ona, motór ne'ebé maka la iha dokumentus. Ha'u labele dehan motór ilegál, tanba kuandu ilegál ne'e, ne'e iha fronteiras no iha ne'ebá. Mas kuandu sirkula ona iha ita-nia territóriu, iha munisípiu ida-idak ne'e, ne'e signifika motór sira ne'ebé la iha dokumentus. Tanba ne'e ita aviza nafatin, hirak motór hirak ne'ebé maka seidauk bá foti sapa matríkula orijinál, hakbesik an bá foti iha parte DNTT. Se lae mak ne'e, ita halo checkpoint, operasaun sira-ne'e, ita-nia alvu ne'e ba iha sapa matríkula be plástiku ne'e, ita sei prende hotu kedas. Ita sei prende, depois lori mai iha ne'e, ita pasa multa tuir koimas ne'ebé maka iha tiha ona, depois sira bá selu banku. I bá selu banku mak ne'e, ita la fó, ita seidauk bele fó, kuandu sira bá foti sapa matríkula orijinál mai monta mak foin ita bele fó sai. Se lae mak ne'e, ita ezije para sira bá foti. Tránzitu nafatin koordena ho DNTT, hodi tau regras ida ne'ebé rigór liu, atu nune'e motorizada ne'ebé sirkula iha territóriu Timor laran tenke uza sapa matríkula orijinál. Reportajen Milana Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.